Rud is smú a gaha tú smuoinuad maidir leis an adíocht ná go gaha sí réiteach leis an animacal. Mátá an tanamacal fidinscanach agus sa tiisiil animnach uatha, ní bheith áru bilidina adíocht de leanana. Lá má cuasa dachar. Mátá an tanamacal baninscanach agus sa tiisiil animnach uatha, bei séú an adíocht. Ihe wá. Obair jacar. Dina muid cleachta beganis na rialacha seo. Áthraí an adíocht más gá. Ban móide dathúil. Ban rathúil. Fear móide dathúil. Fear dathúil. Unscrúdú móide dachar. Unscrúdú dachar. An inín móide cliste. An inín chlichte. An mac móide cliste. An mac cliste. Sráid móide fada. Sráid ada. An múntar móide dígrisach. An múntar dígrisach. An etalt móide dúrnach. An etalt dúrnach. An tóran móide fada. An tóran fada. Pean móide darug. Pean darug.